It weather update. Na-monitor ti low pressure area wano dating bagyo Neneng iterwari ti Philippine Area of Responsibility. Wano dati kadayo ng 550 kilometers amyanan na daya iti Itbayat Batares kan posibleng agre-develop nga tropical depression iti unag iti 24 nga oras. Sa balipay nga low pressure area iti na-monitora iterwari iti Philippine Area of Responsibility. Wano da kadayo ng 1,715 kilometers daya iti northeastern Mindanao kada datyan sanang ag-develop nga tropical depression iti unag iti 24 nga oras. Kastapay nga naservatpatan ti severe tropical storm nga dati international nimna nga Saudel itirwar iti Philippine Area of Responsibility nga dati kadayo nga 2,745 kilometers daya iti southeastern Luzon at ikapigsa ti angin nagkata 95 kilometers kada oras ken pasaray pumigsa iti 115 kilometers kada oras ti southwest monsoon iti mga pektar iti Luzon langruna iti Ilocos Norte, Ilocos Sur, Apayao, Abra, Batanes, Cagayan ken Metro Manila isu na ulep aging gamapatapatok atudo ken naga-road iti Panyempo. Kabayatan na ti localized thunderstorms iti mga pektar iti daddo mga paset ti Pagilian isu na kuyom aging gamapatapatok atudo ken naga-road iti Panyempo. Dagiti nadumado mga temperatura ti lugar ti Pagilian, ti Vigan 28 degrees Celsius, Luwag 27 degrees Celsius, ken iti Baguio City 21 degrees Celsius. Iti Visayas, iti Rojas, Iloilo City ken Cebu City agpapada nga 27 degrees Celsius. Iti Mindanao, iti Cagayan de Oro ken Davao City agpada nga 26 degrees Celsius, General Santos City 25 degrees Celsius. Si Mising tinit alas 5:43 tibigat ket lumnek into Rabiia alas 6:16. Dito weather update para ti Bombo News and Views. Siya ni Bombo Jan Joshua Kabatik and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo!